Hello, kakabsat ken gagayam nga ayatan nga nakamu iti nga oras nga live tayo iti publiko gapo kadagiti nagduduma nga text dagiti kakabsat tayo nga nagapo kadagiti naduma-duma nga probinsya iti ili tayo ti Pilipinas nga kunada pastor pangasiman ta mga ipaay ka iti mensahe ti Apo nga mabalin nga dumingigan mimat iti sasao ti Apo kit kunak kadakwada apay ko mga syakngay adumet dagiti nalalaing pay nga gisuro kuma napinpintas ti panagpronounce da napipintas ti diksyon da nga mabalin ko mga ramid ngem kunada pastor ti kayat mi nga dinggan ket dagiti sao ti Apo nga ipadalan ti Apo kenka. Sud gapuna nga inawat ko daytan ket imbagak nga itata nga Sunday ket kayat ko nga rod nga agmaymay satayo man iti tangatang tapno agmaymay satayon nga agtinulong agpipinabilig ken agkararag. Ket palubusan na kakabsat paset iti mailiwak kada kayo ket saan yung apalan dayto yung ingkabil ko iti ulok ken dayto yung attire ko dayto ket pangiman nang ipakita laing kakabsat nga anyaman ti inabot tayo ti ayan tayo tatta ket laglagipok dagiti susuryo nga ammami nga kunada nga saan ko mga lipatan iti nagapuan mamatiak nga amin tayo ket adda iti pinagmulan tayo ket kunada idagi eskwela tayo ang taong hindi lilingon sa pinanggalingan ay hindi raw makakarating sa pinatutunguhan kaya't dagiti attire ko tatta ket I am just proud to be a full-blooded Cordillerans and Ifugao ket sapay kumatano adda ti mangliplipat kada kayo iti pinagmulan na ket it's time nga lagipan tayo tapno makadanon tayo kano iti patutunguhan tayo ayaten nga kakabsat. So palubusan akman nga mangkablaaw saan kon nga isagsagay sa tabaka maibus ti oras kon ramidik siguro nga by province tapno makablaawan kayo man lang kakabsat nga ayaten ti Apo uray iti daytoy nga panawon nga adda tayo iti balbalay tayo amok nga adu dagiti madandanagan ngem kayo madanagan kakabsat iti tinulong tayo babaen iti panagkararag ken ti panag-adal ti sao ti Apo ta ditoy ket adda iti new strength adda baro nga pigsa nga mabalin tayo nga tumangad gayam iti Dios nga sibibiyag nga mangayayat kada tayo amin. Kablaawak da kayo nga gagayam kang kakabsat dita Quirino Province no agdingdingig kayo tatta dita Nueva Vizcaya Province dita Isabela Province dita Baguio dagiti adda dita Saudi ken of course dita Ifugao nga probinsya ikanak iti basit met ang favor ta igreet kuman iti munisipyo nga nagapuak nga Ginaldo. Kumusta kayo dita? Sapay kumata nasalon at kayo amin. Kablaawak iti managbuteng iti Dios nga Mayor mi Manong Gaspar Chilagan Jr. Gyaman kami ta may saka nga namati ti Dios ken dagiti amin nga adda ita munisipyo ita DPWH dagita adda ita hospital da kayo nga frontliners iti daytoy nga sangsangwen tayo itatan nga global crisis wino problema da kayo amin nga church leaders nga ayatan tapno awan ti malabsan dati nagtawag lang kakabsat iso nga
Na interrupt tayo basit nga ituloy tayo. Ado dagiti mangkayat nga ag-connect so nga madaydayaw ti Apo kakabsat. Sapay kuma ti kararag ko kat huray no kastoy iti sangsangwan tayo. Sapay kumata agtultuloy tayo nga agtitinulong ken agpipinabilig kas ammo tayo amin nga awan ti narigat wag may satayon iti ima iti kararag nga agparintumeng iti Dios ti isu tinang kontrol iti amin. I wish you all the best and keep safe, my brothers and sisters in the Philippines. Tatanga gundaway ket palubusan nak nga mga ibingay man iti maysa nga insagsaganak nga amok launay nga makatulong kada kayo ken kada tayo amin nga nakaammo iti Dios. Ken no adapay iti saan nga nakaammo iti Dios nga nidingeg tatta ikararagan da kayo kakabsat nga tiyempo na tatta. Dahito COVID-19 nga kunada is a wake-up call. Karagiti amin nga simsimbaan to come down on their knees nga agkararag. At dati plano ti Diyos ti amin nga mapaspasamak kakabsat. Sut gapuna nga idawat ko nga agmay satay ko mga dumngag ken agkararag amok nga adda ti maaramid ti Diyos. Iti ili tayo nga Pilipinas, ken iti sa nga lubungan, no agmay sa tayo, nga ginigam ti ima, ken agkararag. Kakabsat, nga yayatan ti Apo, ti kayat ko nga ibingay, kat ti kararag anak nuan iti pamati. Ti kararag anak nuan iti pamati. Titeksto tayo ket Matthew chapter 17 verse 20 and Lucas 17 verse 6. Dayta kakabsat iti gospel nga pangalaan tayo iti intayo man pagtutungtungan nga amok nga dayto iti pinaka the best nga intayo man pag-adalan tamok nga adutatan dagiti adak ti kwarkwartona kadagiti balbalay tayon nga imbes nga matmaturog tayo, alahaan ti man dito yung agundaway kakabsat nga bumangon. Ket agmay sa tayo man nga agadal ti sao ti Apo, in doing this mamatiak, nga adda ti maaramid ti Diyos iti pamilyang, adda maaramid ti Diyos iti clan mo, adda maaramid ti Diyos iti komunidad nga ayan mo. Don't you know, my brothers, that one can make the difference. Iti maysa nga tao ket mabalin nga adda iti maaramid na. Like Moses. Maysa ni Moses ngem inaramat ti Dios isuna nga nang deliver kadagiti hundreds and thousands nga Israelites. So you can make also a difference in your family. So today, idawat ko nga uray busy kayo, saan kayo ko mga pumanpanaw, ingga na nga agkararag tayo madamdama. Because that is one of my intention, one of my purpose, to do this live. Because after nga i-share ko iti sao ti Apo, ket kayat ko man nga makipagkararag kada kayo. Kadagiti napalabas nga laldaw, adda dagiti kastoy nga napasamak, ket agyamanak iti Dios. Kadagiti maawawat ko nga text nga kunada, Pastor, salamat, takalpasan nga nagdingeg kami. Kadagiti mensahe nga nagapu iti sao ti Dios. Kat naikat dagiti buting mi. Naikat dagiti panagdandanag mi, kadagiti pampamilya mi di Pilipinas, ken dagiti relatives mi, ken iti bagi mi mismo madaydayaw ti Apo. So nga itatan, ayten nga kakabsat, panunuten tayo man, nga adda ti dakdakkel nga Diyos, ngam dati sangsangwen tayo itatan, nga global crisis. Wenno makunkuna nga pandemic. Kakabsat, anya ba ti kayat na sa awan ti pandemic? Ti pandemic ket maapektaran ti buo nga sangalubungan. No epidemic nga kunada, mabalin nga adalang iti basit nga area or may nga province or municipality. Ngam no kunada nga pandemic, iti research ko daytoy, naawatak nga it will affect the whole nation.
So kakabsat, han kayo nga agpanik, han kayo mabuting, intayon kit din agadal ti sao ti Apo, ti iso daytoy ti panghugutan tayo, iti pigsa tayo, iso daytoy ti panghugutan tayo, iti sao ti Dios, iti ikasta tayo nga tumakder, because whether you like it or not, dumanon iti patay ti tunggal may sa kada tayo. Ngam iti kapintasan nga banag nga mapasamak kuma, iti biyag iti may sa nga tao, ket nakasagana tayo, no anyaman iti mabalin nga mapasamak, abuten da kaman ti 50, 60, 70, 80, 90 years. Dumanon ti aldaw nga isurrender tayo amin ti biyag tayo. Ngam iti pinakanapintas nga damag, amum kuma ti sumaruno nga mapasamak. Amum kuma ti sumaruno nga mapasamak, ken amum kuma no anya ti papanam. Saan nga nagkurang ti Diyos nga nangaramid ti lubong, ingkabil na ti tao, ket nagsagana pa isuna, iti pagyanan tayo after our life here on earth. Madaydayaw ti Apo. So hantay ko mga mamis dagijay nga damang kakabsat. Amuyo, iti mayak ditoy nga lugar. Dagiti amin nga adda iti tangtangsit ko basit, dagiti amin nga kaluklukok di Pilipinas. Imayak ditoy ket talaga nga nariknak ti panang balbaliw ti Apo kanya. Apay because ditoy talaga nga amin ket ag-start dati zero. Amin ket awan talaga ti inkapagtarayan. Awan dagiti kapit mo, awan dagiti babarkadam, awan dagiti amammo. Talaga start ka iti sakaanam iti panagkararag. Ket ijay nga birukem talaga iti Dios. Iso nga maawatak tatan nga adon dagiti tattao nga idi madayuda iti ilida. Naging aktibo da iti pamati ti Dios. Naging aktibo da iti ministry because dayta iti kapintasan nga pagtarayan di sakaanan ni Apo Jesus. But we can also be lost even in our home. Yung uraman nuhan ka abroad, mabalin kabit nga mapukaw nga ada kayo ti balayo. Nuhan tayo nga ammo, di pagtarayan tayo. Di Diyos nga natay, 2000 ti tawen ti napalabas, iti cross ti Kalbaryo, gapu iti ayat na kinka, ken gapu ti ayat na kanya. Sapay kumata ammo tayo amin di jay. So nga itatan, nga rabi, ibagak man kada kayo. Dito'y ayan mi, dito'y Canada. At dadag iti dadu mga akses, nalakla kami nga makita. No anya ba talaga daytoy nga COVID-19, wino coronavirus, nga ibagbagada. Nga iso daytoy iti mga alarma, iti sang lubungan tata. Nagado iti companies nga na-shutdown, nagado iti tattao nga unemployed tatan, gapu iti daytoy nga pandemic nga siyang sangwentoy tata. Amuyo ti record iti US tata umabot nga 26 million ti unemployed. Kaputa nag-shutdown dagiti companies nga ayanda. Kakabsat, very alarming. Ngayon palubusan nakman iti mabiit, sakbay nga irugi tayo daytoy Bible study tayo. In the air. Ikan kayo ti sumagmano nga panpanunuten, ken panpanunuten. Daytoy nga coronavirus. Tarigat nga ibaga nga masapol. Saan ko unay ibaga amin, nga ibagak ti intro na taabangan tayo, ken ikararag tayo for God's intervention. According iti records, daytoy pinagmulan daytoy nga coronavirus ket ijay Wuhan, China. A beautiful city in China. Daytoy ket pinagplanuhan iti 200 generals. Titawag na daytoy kakabsat ket chemical nga ititamaan na ket lungs
ti tao karkaro dagiti adda edad na nga 50 nga agpangato. Daytoy chemical nga inaramid da. Ta first nga plano da, kayat da nga agdepopulate. Muyo ti agdepopulate, agbawas ta sobra ti populasyon tata. Wuhan alone, ket 11 million. Kit kitaik tatay iti population iti China, iso dati highest, almost 2 million. Gapo ijay napasamak iti September 11, 2001. Kaya't da nga pabagsakan ti economy iti United States of America, saan da nga nagbaligi. So ang nagpanunod da itatan 2019, end of 2019. Iti may nga banag that will catch the attention of the world. Ket idi impadas da daytoy, nagadu iti natay ijay Wuhan. Ket indawat da iti hospital nga awagan nyo daytoy nga coronavirus. Indawat da iti hospital. Ngem daytoy ket may nga chemical kakabsat. Isu nga kunada nga adda ko maiti social distancing tamabalin nga i-approve da, may transfer data. Panpanunutik tatay di may nga comment. Adun sa tihang nga makaawat ijay social distancing. So mamel samot nga kunata yung nga physical distancing. Kasi han nga amin kanukit social da. At dadagiti tao nga middle class. Nga dati nga talaga handa mo nga makisocialize. So nga uray no ibagada ti gobyerno nga agkulong tayo pa laing for the meantime tapnohan nga paspas nga may transfer daytoy kit adu pa lang dagiti natangkin ti ulo na. Ngem ibagak kada kayo kas may nga adipen ti Dios tatta. Anyaman daytoy nga plinano da. Let us just be watchful and pray. Just this morning, tatay morning, nagpalabas ti United States of America iti 20 trillion ti abogado iti Amerika takasuanda ti kagagawan ti China nga nang apektar ti almost 189 countries as of this morning. Grabe ti kastana daytoy. Isu nga ti next nga abangan tayo. Ituloy yun nga agkararan. How I long to hear the trumpet sound. Kasi North Korea is preparing now for weapons. Kit no once nga atakean ti US daytoy. North Korea. Talagan. Nga World War. Jack amupay. No adda ti mabati na mausar dagiti atomic bombs. Ken nagduma-duma pay. Nga inaramid ti tattao. Amoyon dagita. But I am here as a servant of God to say, be ready, church. Agsagana tayo, ken agkararag tayo. Anyaman ti pagturungan amin dagito nga planon dagiti powerful nga nasyon. Ta itatapay lang iti nang igam ti power ket United States of America. Ket anyaman dagiti plano ti China and North Korea against this powerful nation. Ket agkararag tayo latan. Ket anyangay ti aramiden tayo babasit tayo lang nga tao. Ngem may nga banag nga sigurado. No ammum. Jay Diyos ni Elijah nga i-share ko tatang arabi. Jay Diyos ni Daniel. You will have peace in your heart. Adda iti talna iti puso. Kakabsat, awisen da kayo amin. Ang makipag-ukrad, dagita nga news ket makita tayo matkit di ka dagiti sumarsarunopay nga aldaw. Isu nga kayat kon nga mapantayo tatan ijay
teksto ng imbagak tatay nga importante nga kada kito'y amin nga ibagbagang pastor anya nga itaramiden tayo. Tiaramiden tayo ket kitain tayo nga daytoy. Maysa nga imbaga ni Jesus iti Matthew 17 verse 20 and Lucas 17 verse 6. Kuna ni Jesus, basaik kada kayo iti Ilocano. Awan di ay glass ko. Nga mabalin nga makita pa'y. Irugik iti verse 19. Kalpasan na sililimed anapan dagiti adalan ken Jesus. Ket sinaludsud da ken kuana. Apay adimi mapaksyat dagiti demonyo. Verse 20. Gaputa basit ti pamatiyo insungbat ni Jesus. Laglagi penyo ano adda pamatiyo akas ti kadakkel ti mustasa. Akas ti kadakkel ti bukel ti mustasa. Mabalinyo ako naen iti daytoy abantay. Umalis ka ijay. Ket umalis. Mabalinyo nga aramidan ti uray anya adawatin nyo. Bendisyonan ko mati Diyos ti panakaibasa ti sauna. Matthew 17 verse 20. Irugi tayo di verse 19. Namingsan idiadda ni Jesus dito'y lubong ket imasidig dagiti adalan na. Tay daytoy nga konteksto kalkalpaslaing nga pinaimbag ni Apote nga Hesukristo iti maysa nga ubing analuganan ti demonyo. Ket idikit kitain dagiti adipen na imasidigda as ililimid ken Jesus. Ket kinunada sililimid kakabsat. Kaya't da nga maawatan iti sekreto na. No sekreto nga tadaytoy. Imasidigda kunana ti verse 19 as sililimid ken ni Apo Jesus. Ket ti sinaludsud da ket daytoy. Kunada Apo Jesus. Apay nga dimi kabailan nga paksyaten dagiti demonyo. Ti first nga sungbat ni Jesus ket rebuke kunana basit ti pamatiyo. Sana kinuna iti sumaruno nga phrase iti verse 20. Iti teksto tayo no adda ti pamatiyo. The word no ket if iti English. If you have a faith like a seed of a mustard seed, nagbasit laing abukel. No adda ti pamatiyo nga kasla bukel iti mustasa. DJ mustasa, by the way, ket nagbasit nga bukel dijay in reality. Ngem no maitanem dijay may nga kadakkelan nga plants. So, adda tinapintas nga kayat ko nga adalan tayo ayaten nga kakabsat nga didingeg iti daytoy nga aldaw. Jesus Christ is challenging us nga tumakdakkel kuma ti panagtalit tayo kenkwana. Ijay nga tiyempo adda pay laing ni Jesus ket adda pay lang dagiti agduadua. How much more itatan nga awanin isuna. Tilang mamangag tayo ket dagiti may kaskasaba iti Biblia, dagiti ministro, dagiti papadi, iti television, awanin itatan ni Apo Jesus. Ket karkaro pay nga adda dagiti han nga mamati. Ngem amoyo ti imbaga ni Jesus ken ni Tomas, nagasgasat dagiti tattao nga saandak nga nakita ket pinatiak. So nga dijay nga kinagasat ket mi aplikar ko makadatayo nga uray pay haan tayo nga nakita ni Jesus. Ket no patyen tayo iti sauna nga sinibiyag. Maaramid kada tayo.
Taday ito yung nga sao ti Diyos nga ni gamak. Imbaga na ti Isaias 40 verse 8. Dagiti sabsabong malaylay, dagiti ruot magango, ngam ti sao ti Diyos agtalinait. Madaydayaw ti Apo. Iti Matthew, iti Mark, and iti Luke. The heavens and the earth will pass away, but my word will stand forever. Daytoy nga Biblia nga may kaskasaba, kit agnanayon kakabsat. Ti langit mapukaw, kuna ni Dr. Matthew. The heaven and the earth will pass away, but my word will remain forever. So ano adda Biblia tayo ket basbasain tayo dayta. Daytoy iti love letter ni Apo Diyos kada tayo. This is a final word. And God will respect His finished word. Tayo di na isurat dayto nga Biblia. Awan ti pulos nga nagapu ti laing ti tao nga insurat da. They are all guided in 1 Timothy by the Holy Spirit when they are writing the scripture. Idi surat da daytoy nga sao ti Apo by 40 men in 40 years. They were guided by the Holy Spirit. Isu nga awan ti pulos nga nagapu kadakwada, nagapu amin iti Apo ti insurat da. Isu nga adda dagiti mabasa tayo nga nagpapareho because ti teacher da ng guide kadakwada ket iti Espiritu Santo. Isu nga patsyen tayo kadi ti sao ti Apo uray awan isu natata. Anya ti kuna ti sao ti Apo no adda ti pammatio nga uray kadakkelaeng ti bukel ti mustasa. Ibagayo iti daytoy nga bantay nga umalis ket mapasamak. Apay daytoy coronavirus ket adu ti mautbuteng. Karkaritan datayo ti Apo no adda pammatio. Ituloy tayo nga basahin ti verse 20. Anyaman ti dawatin nyo ket mapasamak. No adda ti pammatio. Iti daytoy nga gundaway, mabalin nga kunayo, pastor, ikanda kami man iti concrete nga example nga tao, nga adda pamati na iti Diyos, ket adda dinawat na ket nasungbadan. Kayat ko kakabsat, nga ipakita kada kayo ti maysa nga tao, nga tinagan na ket ni Elijah. Ket makipaglukat kayo kanya kuno adda Bibliayo, iti libro ni Santiago chapter 5 verse 17. James chapter 5 verse 17. Amoy dakkel tinaitulong na daytoy kanyak isot gapon na kayat ko nga i-share kada kayo ayten nga kakabsat. Ta awan ko ma iti may sa kadatayon nga maawanan tinamnama. Awan ko ma. Dinggen tayo iti sibibiyag nga sao ti Dios. Ket dinggen tayo dagiti nang i-apply iti pamati. Ket daytoy nga pamati nagbalin nga sibibiyag kadakwada. Ket ti maysa ket ni Elijah. James chapter 5 verse 17 ti pakabasaan na. Kuna na ditoy. Pada tayo a tao ni Elijah. Si papasnek ang nagkararag. Adi ko maagtudo ti daga. Iti talo ken gudwa kagudwa nga tawen. Ket saan nga nagtudo ti daga. Verse 18. Nagkararag manen, ket nagtudo ti daga tinapigsa, ket nagbunga manen, dagiti mulmula. Kakabsat, first sentence will catch your attention. Kunana iti James 5:17. Ni Elijah ket tao matlaing kas kadatayo. Saan nga Superman ni Elijah? Saan nga nagapu iti star? Nayanak matlaing iti babae kas kadatayo. Kuna natin sa ti Apo. He is a mere human like us. Kayat na sawan. Ni Elijah ket saan mat nga perfecto. Ni Elijah ket adamet iti tendency nga agbasol iti sao, agbasol ti panunot, agbasol iti aramid.
Kuna ti Biblia, he is a mere man like each and every one of us. Daytoy ket napintas nga adalen. So no kasta iti kasasaad ni Elijah nga kasmatlaing kadatayo nga tao. Ket adda iti na nakaskasdao nga inaramid ti Dios ken kuana. Saan nga adayo nga mapasamak met ken kakabsat ken gayem madaydayaw ti Apo. So kitain tayo man no anya dijay nga inaramid ni Elijah no apay nga nasungbatan ti kararagna. Ket saan nga nagtudo ti daga for 3.5 years. Daytoy ti kayat ko nga ibingay kadagiti amin nga dumdumngeg tatta. Anya dijay sikreto nga inaramid ni Elijah. Tapno di kasta ket nangeg ni Apo Dios ti kararagna. Ket pinatgan na ti kararagna. Ket saan nga nagtudo ti daga for 3.5 years. 3 years and 6 months. Kunana, number 1, nagkararag as si papasnik. Ulitik, ti inaramid ni Elijah nga makita tayo ti sao ti Diyos nga mabalin tayo nga suruten kakabsat. Ket nagkararag as si papasnik. Kayat kuman nga i-internalize tayo anatikat na sao daytoy nagkararag asi papasnek. Ti maysa nga maawatak ijay sao nga si papasnek. Ket mabalin nga napan ni Elijah ket nagparintumeng nga nagkararag. Mabalin nga iti maysa nga maawatan tayo ijay sao nga si papasnek nga nagkararag. Ket mabalin nga impaklib na iti ulo na itipungan sa nagsangit nga nagkararag kini Apo Diyos. Mabalin met nga kitain tayo DJ ingkasta ni Apo Jesus nga nagkararag idisakbay nga mailan sa isuna numalagip yu kakabsat napan isuna ijay garden ket napan ijay ayan ti batu ket kunana ti sao ti Diyos idinagkararag ni Jesus. Kaslaling ti dara ti nagtidtid iti daga. Dayta iti makitak nga klase iti napasnek nga kararag. Napasnek nga kararag. Talaga nga naglingitan iso nakit kunan ti sao ti Apo kasladara ti nagtinag nga lingit na gaputapan panunutin na dijay rigat nga mapasamak ken kuana ijay cross. Tatao met iso na nga nagbalin nga tao kas kada tayo. Ni Apo Jesus sakbay matay. Malagipyo napan naggararag ijay bantay. Ket uray kasladara ang nagtidtid tilingit na. Ijay rigat nga uray. Ngam uray kasjay kunana Ama. Saan nga ti pagayatak ti mapasamak. Nudiket ti pagayatam. Gapu ti ayat na kadagiti tattao kas kanyak ken kas kada kayo. Sut gapu na nga inibturan na amin. Ket idijay nga pagkararagan na makitkita na itirigat. Sut gapu na nga kasjay unay ka-intense ti panagkararag na. Daytoy met nga Elijah, mabasa tayo ti sao ti Apo, iti James 5:17. Ting kastana nga nasungbatan di kararag na tahan nga nagtudo ti daga for 3.5 years. 3 years and 6 months. Ket kunana nagkararag as si papasnik. So kayat kumanday ito'y kakabsat nga maawatan tayo. No anya ti mabarin nga aramidem nga mang-aplikar iti daytoy word nga si papasnik ket mabalin nga aramidem. No mabalin nga mapan ko iti kwartoyo aginigam kayo ti ima nga agasawa agsangit kayo nga agkararag no dayjay ti maawatan tayo di sao nga si papasnik ket go ahead.
Padasen tayo kung mga maawatan no. Anya ti inaramid ni Elijah nga nagkararag. Kunana iti Biblia, nagkararag as si papasnik. Anya da ito'y sao nga si papasnik. Saan nga si asi nga sao? Hanlain nga just a prayer. Saan lang nga napanejekit ko na po pangasim? Talaga nga naunig nga klase ti panagkararag. Daytoy itatan ti kasapulan tayo. Daytoy naunig nga klase ti panagkararag nga dijay sao nga si papasnek ket birukan tayo kuma. No anya ikastatyo nga mang-concentrate nga agkararag iti Dios. Habang itatan nga adda kayo ti balbalayo or anyaman ti ayan nyo, please understand, if you want your prayer to be answered, Jesus is giving us the clue. Elijah is a person like us. Ni Elijah kit kunana, iti fresh iti verse 17, tao umot lang kas kada tayo. Ngem iti very interesting ket apay nga ta. Nga tao umet nga perfecto, hanmet nga Superman. Ngem apay nga diningeg ti Apo ti kararag na. Iti imbaga na iti sao ti Apo nga inaramid na. Wen ta nagkararag as si papasnek. Nagkararag as si papasnek. Iti sao ti English, he prayed earnestly. Aday testimony kada kayo kakabsat. Nga example na ito eh. Ada tinamingsan nga aldaw, idag susuro akti Bible School. Napan kami timulong. Iti maysa nga kadwami nga maestro iti Bible School nga natay ti parents na. Iti agawid kami, nag-stay kami iti Potcha. Ket early morning, agawid kami iti lamot, gapot agresyum ti classes. In drive, dahito yung kadwak, madlang nga maysa nga pastor, iti motor nga nagluganan mi. Ket idi, lumabas kami ayan dagiti balbalay, adda iti aso nga ng kagat iti saka. Ket gapu ta ammok iti kuna ti doktor nga napinpintas pa iti uleg nga mangkagat kanyak ngam ti aso. Adda ti buting ko ijay. So nga idinapan kami jay highway. Amuyo kabsat ti inkastak nga nagkararag. Pinadas ko daytoy nga klase ti kararag nga inaramid ni Elijah. Ti inkastak ket kaslaim masidigak iti cross ni Apo Jesus, nagbitinak ket kunak Apo Jesus. Amumet nga daytoy napanan mi ket han nga sarili mi nga agenda. Ngem daytoy ket mission mo. Napan kami ti mulong iti kabsat mi nga natayan. Ket napan kami nga saba iti saom. This is not our agenda. Napindas ko mga naturog kami ti balbalay mi nga gapu iti mission mo ket napan kami. So nga pangaasim Apo ko na. Kasla nagbibitinak iti cross ni Apo Jesus ket agkarkararagak habang agtartaray di motor mi going to Lamot. Kunak Apo pangaasim tano anyaman adaman ti rabis na dayjay aso nga nang kagat kanyak, I rebuke and I will cancel in the name of Jesus. Nga maikat kanyak. Nothing is impossible iti man nakabalin nga daram. Agrib-rebuke kak kakabsat iti panunot ko. Ket nariknak nga kasla asidigak kini Apo Jesus. Agkarkararagak very intense. Dandani ko madumanon di Santiago. Nariristiricknak. Dijay iti panawon kakabsat nga napadasak daytoy klase ti kararag nga si papasnik nga nagkararag. Di manon kami jay Lamot to make the story short. Napan ko impacheck iti doktor gapu tatawak met. Kahit ko nga ipasigurado. Kunana, pastor, negative, madaydayaw ti Apo. Talaga nga imbagak kini Apo, kunak Apo, napan kami gapuk iti saom. Nuhan nga gapuken ka Apo ket, adda ako may di balay mi. So mabaling ka makitungtong kini Apo Diyos, numaysa ka nga anak na. Ag-complain ka ken kwa na because He is your Father and you are His son and daughters. So God will respect words from your heart. Kasla ni Elijah ikanda kayo iti background. Tapno mas maawatan tayo. No adda Bibliayo, makipaglugat kanyo kanyak ijay 1 Kings. Tapno maawatan tayo daytoy nga napasamak.
Ijay 1 Kings kakabsat. 1 Kings chapter 18. 1 King chapter 18 verse 22. Daytoy nga Elijah ket ijay nga tiyempo. 1 King chapter 18 verse 22 down ingana tayo ijay verse 42. Ibagak kada kayo ti istorya na daytoy. Ijay nga panawan saan nga pasyente tattao jay Diyos ni Elijah. Isu nga ti inaramid ni Elijah kunana iti sasao ti Apo ipakita kada kayo kakabsat. Tasapay kumata kalpasan na daytoy. Adu kada tayo iti umasidig iti napasnik a panagkararag. Iti verse 21 kunana agpili kayo no anya pagkararagan nyo jay Diyos ni Elijah, wenno ni Baal. Ni Elijah, verse 22, kit may sana kunana, I alone, versus the 450 prophet of Baal. Titungtungan kit kastoy. No, basahin nyo ti 27, di bumababa, ti challenge ket verse 24 to 26. Kuna ni Elijah, agaramid tayo ti duwa nga kampo. Ket ikabil tayo ijay ti altar. Ngem ti kondisyon, awan ti ikabil tayo nga apoy. Da kayo ti umuna nga agkararag iti Diyosyo, ket agkararagak met damdama. Tultuloy tayo nga basahin iti verse 20, 24, 25, 26. Umuna nga nagkararag dagiti Diyos ni dagiti propeta ni Baal nga 450 men to be exact. Inrugida nga nagkararag verse 26. Ti agsapa ingana ti malam tamapuuran di jay abasta condition awan ti apoy ijay unig na. Titungtungan no sino ti mapuuran iti altar na. Ket di jay ti pudno nga Dios. Iso nga imuna dagitoy 450 prophet of Baal. Inrugida ti agsapa nga kararag. Ingana iti malam. Ingana nga umagsapa. Ket awan ti mapaspasamak. So nga iti verse 27. Nagkantsaw basit ni Elijah kunana. Baka nakaturog jay Diyosyo. Baka nagbiyahe jay Diyosyo. Ket ingana nga limabas ti rabii awan tinapasamak. Verse 30. I am in 1 King chapter 18. Verse 30. Kuna ni Elijah, come near to me. Umasidig kayo amin kanyak. Let us repair the altar of the Lord was broken down. Umasidig kayo kanyak amin. Tapno i-repair tayo di altar ti Apo. Tabumababa, madadadail. Gaputa sa bali ti pagkarkararagan tayo. Okay. Nagtultuloy. Verse 37. Kuna ni Elijah. Nunalpas kayo, syakmet ti sumarno nga agkararag. Nagkararag ni Elijah iti verse 37. Tamakita, kumadag iti tattao ti pudpudno nga Diyos. Verse 38. Adda iti sungbat. Verse 38. Adda ti sungbat. And then verse 39. Ti resultana, iti nasungbatan ti kararag ni Isaias kunana ti verse 39. Anya tinapasamak. Nagpakleb di 450 men of Baal. Nagpaklibda, nagpakumbabada, iti sangwanan ti Diyos. Ket kunada, agpaiso Elijah, ti Diyos nga daydayawam. Madaydayaw ti Apo. Na-recognize dagiti 450
prophet of Baal on that time. Nga ti Diyos nga daydayawan ni Elijah. Nga isulti na isurat iti James 5:17. Nga di nagkararag as ipapasnik. Na-recognize da, nagpakumbabada, nagpaklip dakit daytoy ti sao nga insawang da. Kunada, madaydayaw ti Diyos mo, Elijah. Ingana nga adda ti maaramidam santo makita ti tao nga di daydayawam ket pudno. So nga itatan ti tiyempona nga birukan tayo ti rupat sa sibibiyag nga Diyos. Ket dumngeg ti kararag tayo. Adda puso na nga makarikna iti anyaman nga marikrikna tayo tatta. Adda rikna ti Diyos tayo. Amin nga paspasran tayo itatan ket narikna na. Handa pa nga imabot iti point nga nagtidtid ti lingit tayo ti dara. Di narikna ni Jesus, iti bantay. Iso nga no kayat mo nga mapasamak ti intense na unig nga klase ti panagkararag, now is the time. If you want to pray intensely, earnestly, si papasnik para iti pamilyam tang kayo maapektaran, dinggen ni Apo Diyos ti kararag mo. Jay Diyos ni Elijah, isumot lang jay Diyos nga dadayawan tayo tata. Jay Diyos nga nang deliver ken ni Daniel itingiwat dagiti leon. Isu pa lang jay Diyos nga dadayawan tayo tata. Takunan ti Hebrews 13 verse 8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. No ni Apo Diyos ket man nakabalin ni day, ini Apo Diyos pa lang ket man nakabalin tata. Ken dagiti umay nga aldaw. Saan nga mabanbanog dayto nga Diyos tayo. Kaya na nga aramiden ti milagro. Anyaman ti dawat mo iti pamilyam. Uray adayo. Iti ayan na magawat ti Apo dayta. No adda pamati tayo nga kaslabukil ti mustasa. Badaydayaw ti Apo. So iten nga kabsat nga didingeg iti daytoy nga gundaway. Ti dawdawatin lang ti Apo. No adda pamati yo. Anyaman nga dawatin nyo ket mapasamak. Madaydayaw ti Apo. Can we say madaydayaw ti Apo? Amin nga dawatin tayo. Kuna natin sao ti Apo. Malukatan kuma iti panpanunot tayo. Amin nga dawatin tayo. Kuna natin sao ti Apo. Ited na kada tayo. Idul tayo man, at dapat dagiti interesting nga nakita, kakabsat. Nga inaramid ni Elijah. Ito verse 42. 1 King, metlaeng, verse 18, verse 42. Jay, babana. Kalpasan na nga nangabak. Isuna. Impakita na nga si bibiyag, jay daydayawan na, pudno jay daydayawan na, sumungbat iti kararag tanapuuran di jay nga altar nga awan ti apoy. Ngayong kabilda, ni Apo Diyos tinangaramid na mati dagijay 450 prophet of Baal na-recognize da iti pudno nga Diyos. Dahito iti maysa nga nakita nga interesting iti biyag ni Elijah nga kaskada tayo. Verse 42. He went to the Mount of Carmel. Nagpakleb iti daga. In kabil na ti rupa na tinagbaitan ti tuming na nga nagkararag. Kaya't kuman nga maawatan tayo di jay, imbaga na nga, ingkabil na ti rupa na, itinagbaitan ti tuming na. Mabalin nga nagpakleb, nga nagpakumbaba. Na-recognize na nga nakaya nga aramiden na awan ti tulong ni Apo Diyos. Iso nga amin nga aramiden tayo, nasungbatan nga kararag tayo, we should always point our hands above. Kanayon kumalatang ipaay tayo ti pamadayaw ken gloria iti Diyos. Tadi tayo kaya kakabsat no awan ti tulong na. Kastat nga gundaway, diyak kaya kakabsat nga mga saba no awan ti tulong ni Apo Diyos. Ket aramidek daytoy para ken ni Apo Diyos, ket amin nga resulta na daytoy ti Apo laing ti maidaydayaw nga awan ti sabali. Awan ti pulos mapan kada kami because we are just an instrument. All the glory must be to the Lord.
So nga nakita dito verse 42 kakabsat. He went on to Mount Carmel, simmangat iti bantay. Nagpakleb, ing kabel na tirupa natin nagbaitan ti tuming na. Nagdaydayaw iti Diyos, nagkarkararag iti Diyos. Dahito iti maysa nga naadal ko nga kabibiyag ni Elijah, nga maysa nga tao kas kadatayo nga anak ni Apo Diyos. Ket no kunam nga anak da ka ti Diyos, maysa ka nga namati iti Diyos, jay Diyos ni Elijah isumot lang jay Diyos tayo amin. Jay Diyos ni Elijah nga dumwag ti kararag isumot lang ti Diyos tayo tatta. No ti Diyos sinong bata na ti kararag ni Elijah, sung bata na ti kararag tayo tatta. Tahan nga nagbalbaliw di jay nga Diyos. No pakaiday-dayawan na aramiden na. Tama itultuloy nga maitagtag ay tinagan na dito'y daga. Ayaten nga kakabsat. Numangigyo iti news ijay Italy. Adu dagiti dapat tayo nga ikararagan tatta. Dagiti doctors, dagiti frontliners. 50 ti doctors nga natay nga nang buwis ti biyag da nga tumulong. Anya nga ipiman no agkulong da dagitoy. Ket ti trabaho da ket asikasuin da dagiti adda sakit na. Kararagan tayo isuda. Di Italy 50 ti doktor nga natay. Adu dagiti mang buwis ti biyag da ikararagan tayo isuda. Ikararagan tayo met ti gobyerno tayo ta maikanda iti wisdom to make a long-term solutions kada gitoy nga problema. Ikararag tayo met iti pangdaigdigan nga hanpay ko mga lumala. Ket umay ti Apo ta i-rapture na iti simbahan. Adu dagiti ikararag tayo. Adu dagiti maawat ko nga text nga kunada pastor, please pray for me. Agyaman na kakabsat, ang kayo madanagan, kakailyan, ayaten nga kakabsat, kadindingag, taditoy Winnipeg, iti city Winnipeg nga ayan mi, at dati 27 nga pastors. I can able to meet them, kit mabalin kami nga kikinararag online. Mabalin met dayjay nga aramidan tayo, tatan nga nakakulong tayo, mabalin tayo nga tumawag kini daddy, ni uncle tayo, kit agkararag tayo iti phone. Iti rabii, tinawagak iti chairman, iti interfaith president ti Winnipeg, ti presidente ti pastor, kit nagkararag kami, kit inkararag na daytoy nga mensahe, uray tatangal daw. So we can use every opportunity, every means, kuna na ti 2 Corinthians, so that we can reach some. So amok nga nalalaing kayo kakabsat, nalalaing tayo nga anak ni Apo Diyos. We can make use of this cellphone. Iti dahito nga tiyempo nga adda tayo iti naka-quarantine tayo. Tawagan tayo dagiti kakabsat. Ikararagan tayo dagiti kakabsat. Even the phone. God has no distance. Prayer has no distance to God. Can we say amen? Ura ada di Manila di anak mo. Ada di Philippines di kabsat mo. Ada di abroad di anak mo. Magaw at ti Apo dayta iti man nakabalin nga ima na. We will make use of this time to pray. So ti uli-ulitek nga ibaga, tapnuhaan nga agrarambol dagiti mangigyo. May salaing. Ni Elijah, ti kararag anapnuan ti pamati, ket nakita tayo iti biyag ni Elijah. Nakita tayo met ti biyag ni Jesus. Iti dapan nagkararag, ket uray la nagtidted, tiling itna, iti dara, gapo iti napasnek nga panagkararag na iti amana. If you can do that at home now, padasin nyo nga agsangit iti Apo. No hamon pa'y napadpadasan dayta, hanto pa nga nakagudwa iti napadasan ni Jesus nga, to the extent nga lingit nakit darati natin na. Diyos paisuna, kit kasjay ting kastana nga nagkararag. Ni Elijah, ingkabil na iti ulo na tinagbaitan, tituming na. Nagkararag as ipapasnik iti Diyos. And he can able to move the hands of God. Ay ten nga kakabsat.
Agyamanak. Ta ikakmat da kayo iti maysa nga experience ngahan ko pulos nga malipatan. Idi adda ti duwa nga gweter ko, testimony panggap ti kararag da itoy. Duwa ti gweter ko ditoy, left and right. Di sumaruno kanyak nga ni Praisy adda gweter na ditoy. Gapu ti kinarigat ti biyag. Nagpa-check up kami lang naming San Lagawi, kit kunada agtultuloy dayta nga dumakkel, nanang kunada kini mama. Nuhaan nyo nga agusar ti medication. Tinakitak iti maysa nga ina nga balo. Tanatay ti amami iti 5 years kami. Every night nga maturog kami. Ilelehans ni mama daytoy tingid ko. Ngamahan ko pa'y maawatan ti ket na sa wendi jay. Nga maawata kon tatta agkarkararag. Ikarkararagan na nga kuna na apo di mi kabailan ti operation. Nakurapay kami lang nga pamilya. Apo agaramid ka ti nakaskas dao ti anak ko. Tada itis timonik itis sangwanam nga naimbag ka nga Diyos kit manangaasi ka kadagiti ulila. Mapmapan dagiti aldaw kakabsat ken gagayam. Imbis nga dumakdakkel ipakita kada kayo amin nga agdindingeg awan ti operation nga nagnaan na. Amok nga inagasan ni Apo Diyos. Uray di manang ko nagvanis na pukaw. Gapo iti kararag ti maysa nga ina. Madaydayaw ni Apo Diyos. Giyamyamanak tanamati ti inak. Isu na tinangayam ammo kanyak iti daytoy nga sao ti Diyos. Pinatik ket nagtakdirak ket saan ko kinaya nga timakder iti 26 years iti panagserbi. Nuhaan nga gapu iti kararag ti ina ken kararag yumot lang kakabsat. Gyamanak kada kayo. Ket itultuloy ko nga i-testify iti sangalubungan. Nga naimbag di Diyos nga daydayawan tayo. Diyos nga dumngeg ti kararag. Diyos nga manangaasi. Diyos nga managayat. Diyos nga arakupan na dagiti ulila. Dagiti pubre. Ken amin awan ti dumduman. Saan nga nabayag? Naagasan kami completely. Ganatatta awanin ti gweter mi. Kenimanang ko. Saan nga nabayag ni Mama Mimet tinadiagnose iti tumor iti right side na. Impadiagnose with an X-ray. Confirm nga adda iti bukol nga dapat nga ma-operate. Iti nagawid ni inami nakitak ta dumakdakilak metten nga naladingit ti rupa na. Kunana anak kasanungay. No maoperitak, mapiktaran ti panagtrabaho, kumusta ngay awan ni amayo. Gaputan na mulaan kami ti sao ti Diyos. Kunami agkararag tayo, mama. No inkararagan na kami kit imimbag kami, ikararagan mimit si ka kit umimbag ka. Dahito iti matanda anak. Nakabsat for the glory of God. Na-schedule to operation na at the end of the month. Ket masapol ag-utang kami ti kwarta nga mausar. Habang agremedyo kami ti kwarta, imbagana iti simbaan, iti munggayang, iti awayan, iti damag. At da barangay nga asidig, iti ayan mi. Nga please pray for me. Nagdawat iti kararag, iti kakabsat, iti pamati. Ijay morning sakbay ti katapusan, kakabsat king gagayam. Idibimangon ni inami. Aprusan na, dijay bukol dito'y nakit awan. Kit kunami baka nag-transfer. Or gaputi kinatao, kunami, nung ay mapan mo ipare-extra uli. Ngam ko na awan met ti masakit.
Impan na to make the story short, iti doktor, iti sulano, ket iti inextrena, ket nakita na ket negative, nas daw, ket kinuna na nanang, anya inaramid mo. Kuna, ni inami, nagkararag kami iti Diyos. Ket kunan iti doktor, nanang amok, nga uray na laing kami, adda nangat ngato nga doktor ngamda kami. Ni Apo Diyos. So manipod ijay, tidiningig ko, nang ikabil dijay nga doktor iti Biblia, ijay nga hospital na. Gapu ijay nga pasamak, ket no birukan nyo tinagan ni nanang ko dijay. Nagawit ni nanang mi, inigaman na di x-ray, i-compare mi di positive dito'y, ken di negative dito'y, naglaglag to kami, tiragsak mi, nagpasalamat ken ni Apo Diyos. Ket kunami iti kabigatan na mapan ka na nang tamapan mo iti testimony ikadag simbaan nga nang ikarkararagmit ken ka nga nagimbag ni Apo Diyos. So ijay kakabsat ken gagayam napan nagtestimony ni mama na idaydayaw iti sibibiyag nga Diyos nga pagseserbihan tayo. Daytoy iti maysa kakabsat nga patotoo. Maysa kakabsat nga experience sami nga iti kararag talaga nga napasnet. Ket haawan ti duadduam nga aramiden ni Apo Diyos ken ka, ket aramiden na. Narigat mit gamin nga hamo ibaga di napadas ang mga kinaimbag ni Apo Diyos. Saan ko maputan ket ibagak, gaputan nariknak, di pan nakabalin ti kararag. Adu kakabsat, ti may testimonik pay, na nagdudu mga nakitak nga pan nakabalin ti kararag. Ada pa'y na hangko nga malipatan nga nag-outreach kami. Ada dua nga bakit. Nga nag-suffer 1 week ken 2 weeks di may nga handa nga makapag nagaputi sakit sikit da. Imay da di sango ket kunada nalpas ti fellowship mi agpakararag da. Itinalpas nga nagkararag kami. Ada instant nga healing. Nga nakitak ijay. Bigla nga ti makder ket magmagnakit kunana. Mayaten tiriknak agyaman nak ken ni Apo Diyos. Kunak agyaman tayo iti Diyos tayo iti Apo tinangagasan kada kayo. Naimbag ni Apo Diyos kada iti dumngeg. Iti sauna. Ken mamati iti sauna. Ken agkararag ken kuana. Napadasak da ito'y kayat kumit ko mga mapadasam. So itatan nga gundaway. Anyaman ti ayan nyo. Dita balayo. No adda ti agsaksakit dita. Awan iti imposible ken ni Apo Diyos. Naaramid ti Apo. Nakaskas daw iti Old Testament. Ingana ti New Testament. Ingana tatta haan nga kimapoy ni Apo Diyos. He still hear and listen. Ti kararag dagiti anak na. Ket no anak da ka ti Diyos. Ta inawat mo iso nakas manubot ken mga isalakan mo. You are also entitled to move the hands of God in heaven. Ket no bilang man addat agdindingeg tatta nga gundaway. Nga hanupay nga inawat niya po Jesus ti biag mo. Talulang ti aramidam. Kabsat. Umuna bigbigam. Nga may sakan nga managbasol. May kadwa bigbigam nga kasapulam ti mga isalakan. Ket awan sa bali nga mga isalakan. Nuhaan laing nga ni Apo Jesus. May katalo nga aramidam. Awatem isuna iti puso. Imbitarem isuna. Tanuhan mo imbitaren at dalang di taruar. Managrespeto isunahan lang nga basta sumrek. Nuhan mo imbitaren. Revelation 3:20 kunana dinggam. Agtaktak derak tiruangan ket agtuktukak. Si asinuman nga ang lukat kunana. Ti word ket si asinuman kahit nasawen. Respetaren ti Apo desisyon mo. No ilukat mo sumrek. Ngamnuhan mo ilukat haan nga sumrek. Tama ng respeto ti desisyon tayo ti Apo. Handa tayo pilpilitin. So kunana, ti verse 20, no adda mang lukat ti buso na. Promise na nga sumrek ket makipagyan ken kuana. Dayjay ti inaramid mi. Ket nohan mo pa pinastrik ti Apo ti biag mo. Hanpay naladaw kabsat. Bigbigam nga may saka managbasol. Bigbigam mga kasapulam ti mga isalakan ken ka. Ni Apo Jesus laing awan sa bali. Ag pakumbaba ka ken agpakawan ka ti amin nga nagbasbasulam. Awatem iso na ti pusom. Ket impromise na nga umay ken ka. Ket ijay nga tiyempo may lista tinagan mo iti libro ti biag.
No nabasa yo, iti Lucas chapter 20 verse 10, kunanda iti apostoles, iti agsublida, agreport kini Jesus, kunada Apo Jesus, inaramat mi tinagan mo, kit nakita mi nga natnag ni Satanas manipod langit. Ta inaramat mi tinagan mo. Pinaksyat mi ti panakabalin ti kabusor. Kit kuna ni Apo Jesus kadakwada, listen to me. Kuna ni Jesus kadakwada, mayat deta report you. Taanyaman nga mga ramat tinagan ko, kit ada nakaskas dao nga mapasamak. Ngem ti usto nga pagragragsakan nyo, kit jay nagan nyo, kit naisurat iti libro ti biag. At dagayam iti Book of Life nga pakasuratan dagiti nagan dagiti amin, nga agbalin nga bona fide member of heaven. At the Book of Life, Lucas 20 verse 10. No kayat yung pa iti may nga reference, Revelation 20 verse 15. No umay ti aldaw, tamaokrad di jay nga libro, dagiti awan tinagan na iti libro ti biag kunana, maitapwak da iti danaw ti apoy. Adda ti libro nga ma-open. Basain nyo ti Revelation 20 verse 14 and 15. Isut garud ti gapuna. No apay nga sumarding dagiti may susuro ti sao ti Dios. Because heaven is real and hell is not a joke. Gapu, tahan nga angaw ti langit. Kaya nangangaw iti pagsisinaan ti tao. Simple lang met taramiden tayo. Agpakumbaba tayo lang ti Diyos. Bigbigen tayo nga di tayo kaya nga isalakan ti biyag tayo. Agbabawi tayo. Kit pastriken tayo isuna. Imbitaren tayo isuna. Tapno umay ti biyag tayo as our Lord and Savior. Right then and there. May lista tinagan mo. Iti libro ti biyag di langit. Kitagbalin ka. John 1:12. Kadagiti so amin nga umawat kunana inikan na isuda iti right kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios. Karintigam nga umawag ken kuana nga ama. Ti isu ti amam ken sika ti anak na apay adda ti relasyon nga inaramid mo. This is the good news today. Adda ti relasyon nga inaramid mo. What is that relation? You accept His Son Jesus Christ nga imay 2,000 years ago nga natay ijay cross ti Calvary. Nga kunana iti John 14:6, isu na lang dijay ti dalan ti mapan ken ni Ama. Awan ti daduma. Awan ti shortcut. He is the way, only one way. Jesus is the way, the truth and the life. Isu na lang ti dalan. Ket no magnaka ti sabali awan ti daddu mga dalan. Ti pakaisalakanan may salang ti dalan. Magnatayo amin. Sungarod nga cross. Magnatayo amin kinkuana. Awatin tayo isuna iti biag tayo. Kas manubot ken mga isalakan tayo. Inawat ko ni Apo Jesus iti grade 6 sak. Iti 1990. Indalanak ken ni mama. 9 o'clock ti agsapa. Inigaman na ti imak ket kunana. Anak, numatay ka tatta. Amom nga tati papanam. Kunakwen amama, makimismisaak, makifellowshipak. Kunana niya pay. Nung ay mapan ka di langit kit kuna ni Apo Jesus. Apay nga umay kadtoy William, anya ti sungbat mo ngay. Nagtalnaak kit kunak. Well, nangay ti sungbat ko. Kuna ni mama ada kurang na. Kuna na, masapul nga pastrikem ti anak na ni Jesus ti biyag mo. Di lang ti respetarin ti Apo. No pantoy di langit. Inawat yu kadi di imbaon ko nga dalan nga ni Jesus. Iti biyag yu. No inaramid tayo di jay. Inawat tayo iti biyag tayo. Di jay iti pudno nga dalan. Awan ti sabalahan nga relihiyon. But relationship to God. Relasyon kini Apo Diyos. So awan ti problema oray nagduduma ti bagmisahan tayo. Ti importante at ti relasyon tayo kini Apo Diyos. Tada ito nga relasyon tayo kini Apo Diyos. Iso da ito iti koneksyon tayo John 1:12. Tada ito iti mangted kada ito iti right. Kalintigan. Nga umawag ken kwa na ti ama-ama. Kapo ta iso na ti ama tayo, ti tayo ti anak na,
taada relationship nga inaramid tayo. Ikanda kayo ti perfect example. Ti cooperative, ti Apo di langit, mayarig ti cooperative dito'y daga. Ti Aguinaldo ket adda ti Pomhuchon Cooperative. Listen to me. Dahil ta Pomhuchon Cooperative ket adda membership na. No agbibingay da iti dividend, dahil ta Pomhuchon Cooperative, saan mo ibaga gapu taga Aguinaldo kakit makibingay ka? No. Ti agbibingay lang ket dagiti bona fide member, ijay nga co-op. Kastamot lang ijay langit. Dagiti lang sumrek ket dagiti bona fide member, ijay langit. Dagiti nailista tinagan na. Namingsan iti aldaw, namingsan ti biagda ket nagpakumbabada, nagbabawi da, ket inawat da ni Jesus ti biagda. Ijay nga nailista tinaganda iti libro ti biag. Adda dagiti mamis dagiti haan nga namati iti Dios nga bendisyon. Nga mapadpadasan dagiti bona fide member iti kooperatiba ni Apo Dios ti langit. Daytoy tudo, daytoy init, agpapada nga Kristyano man ken saan. Umay ti tudo para kada tayo amin, ti init para kada tayo amin. Ngem adda dagiti specific blessing nga insagana ti Dios para iti anak na nga nga mapadpadasan dagiti haan nga namati ken kuana. Kasla iti maysta, jay peace of mind. Jay talna iti kaunggan ti panunot ken puso. Nga dayto nga talna ket han nga maited ti lubong, han nga maited ti kwarta, han nga maited ti kinabaknang ken kinasikat. Dayto nga talna ket kunana, peace I leave to you. Not as the word give. But dayto nga talna nga ited ko kada kayo, ket dayto talna nga magapu ken ni Ama. Daytoy kumakit mapadasan tayo nga talna. Uray iti daytoy nga tiyempo nga nakakulong tayo. Adu dagiti pagdandanagan tayo kakabsat. I pray that may the peace of God that transcend all understanding will dwell in your heart through Christ Jesus. Adda kuma iti puso tayo daytoy talna that the world cannot give. Madaydayaw ti Apo. Ay atenda kayo amin kakabsat. Mabalin nga ditoyak nga agpatingga. Akikita tayo tumanen ti sumaruno. Ti kayat kon, nga ibaga kada kayo ayaten nga kakabsat, saan kayo nga maawanan tinamnama? Saan kayo nga agpanik instead? Alain tayo ti ima tayo. Agparintuming tayo kasti naramid ni Elijah. Adalin nyo man, di sao nga si papasnik. Nuan niya tikas tayo nga mga aplikar. Mabalin nga agparintuming ka. Mabalin nga agpaklib ka. Mabalin nga mapan ka iti kwartom. Mabalin nga mapan ka iti naramid ni Jesus iti Lucas chapter 2. Nga napan iti bantay and he spent whole night nga nagkarkararag. No dayta ti mabalin nga ramidam. Go ahead. Ada ti gayem ko nga katawtawag na nga pastor ti Quirino kunana mapanak ag quarantine ije bantay. Ijayep nga agkarkararag awan met that tao ijay. You can also go and pray on your farm. Makakonsentrate kayo nga agkararag. Adu dagiti dapat nga tayo ikararag kakabsat. Dagiti anak tayo, panakaisalakan ti anak tayo, dagiti trabaho tayo, dagiti bangko tayo. Once nga nag-collapse ti system kakabsat. Uray milyon-milyon ti kabil mo ti bangkom. Kararag tayo, dagiti banks tayo, dagiti system tayo, dagiti trabaho tayo, dagiti company tayo, nagadultiin tayo ikararag kakabsat. Kararag tayo met dagiti churches, kan ikararag tayo nga hangko mamabayag ket ag lumabas daytoy. Tapno ag return tayo ti normal kakabsat. Ayaten nga gagayam, nga agdindingag iti daytoy nga aldaw. Ay atenda kayo amin. Ket iti maysa nga kapintasan nga pagsisinaan tayo tatta nga aldaw ket mapantayo man amin iti panagkararag tayo
as we all believe that prayer has no distance to God. Ti kararag ket awan ti distansyana ken ni Apo Dios. Ti kararag ket man nakabalin. Ti kararag ket dakkel ti maramidan na. Kasla ti kararag ni Elijah. He can able to touch the heart of God and move the hands of God. Saan nga nagtudo ti daga for 3 years and 6 months. And iti sumaruno nga verse 18 kunanad tuy. And he prayed again. And the rain came down on earth and the fruit start to grow again. Ket inagkararag manen daytoy nga anak ni Apo Dios nga ni Elijah nga tao met kas kada tayo. Kunana nagtudo manen ti daga. Ket lang tumanen dagiti mulmula. 2 times nga nakita ni Elijah no agkararag ka nga si papasnek dinggen na ti kararag mo. Anyaman ti kayat yung adawatin kenkwa na tata para ti trabaho yu, para ti pamilya yu, para ti panakaisalakan dagiti relatives yu. Anyaman dayta nga kayat yung adawatin may salang ti ibagak. God listen to prayer. And adati may nga nabasak nga quotation, God will not answer prayer until you pray. Saan nga sungbatan ti Apo ti kararag, inggana nga agkararag ka. Itatan ti gundaway mo kabsat tanaamuamon. Ibagam kenkwana, ti kayat mo nga dawaten, tapno ada sungbatan na. God bless you all. Kit kayat kon, nga sakbay nga agsisina tayo, iti tangatang, adaman ti sumagmano nga verses nga ikararag ko nga ma-encourage kumakada tayo. Amin. Kunana, iti 2 Thessalonians 3, verse 3. But the Lord is faithful. He will strengthen you and will guard you from the evil one. Dahito iti ikararag ko kada kayo ayaten nga kakabsat 2 Thessalonians from the Bible, from the Word of God. Chapter 3, verse 3. Kunana ni Apo Dios ket mapagtalkan, papigsain na ka, ken gwardyaan na ka, iti amin nga panakabalin ti manang dakdakes. I-underline tayo ti sao nga, papigsain da ka nga anak na, ken gwardyaan da ka. He will guard you. Iti ima, dagiti manang dakdakes. Madaydayaw ti Apo. Kunana pa iti Isaiah 41 verse 13. I am the Lord your God. Do not fear. I will uphold you with my right hand. Kunana iti Isaiah 41:13. Siya ti Diyos nga dinaydayaw yu ken pagseserbyan yu. Kunana saan kayo nga mabutin? Do not fear. I will uphold you with my right hand. Igamak da kayo, tapayaan da kayo, iti man nakabalin nga imak. Madaydayaw ti Apo. The only way, kuna iti maysa nga nabasak ni George Muller, the only way to learn is strong faith. Tatitapik tayo tatan ket ti kararag anapnuan ti pamati. The only way to learn is strong faith is to endure great trials. I have learned my faith by standing firm. Kuna ni George Muller. Ti kanu ikasta, the only way. Tapno pumigsa iti pamati tayo ket ibturan tayo kuma. Dagiti adu nga paspasamak nga sumangbay iti biag. Ibturan tayo. Ket kunana, I have learned my faith by standing firm. Tumakder kalatta iti pamatim urayan niya di mampaspasamak. Aging gana nga dumakkel ka, maasa ka,
Ingana nga you continue to stand firm. Adu ti padas nga umay. Kalpasan na dayta, you will earn a strong faith. So nga dagiti napadas nga kakabsat tayo, uray na mapaspasamak, amudal at nga tumakder iti pamatida. Tanapadasan da nga naimbag ti Apo, ti Diyos ket saan nga mang baybayan, ti Diyos ket dumngeg iti kararag, ti Diyos ket ni kaanuman, hanapan panawan dagiti imbilang na nga anak na, madaydayaw ti Apo. So in closing, ada iti upat nga summary, tinadal tayo. Ti Samarina, ti kararag, anapnuan ti pamati, ket inadal tayo ti biyag ni Elijah, may salang ti sikreto na, nagkararag asi papasnik. Isungada ti upat, nga mabaling isamari tayo, tapno adalaglagipan tayo mat, sakbay kararag tayo, ti kararag anapnuan, ti pamati ket ti kararag anapudno. Tayo dati number 1. Ti kararag anapudno. May kadwa, ti kararag anapasnek. Ti may katallo, ti kararag nga awan duwa-duwana. Mark 9:23, kuna na if you believe it, it will happen to you. So dayta, ti magkatallo, kararag nga awan duwa-duwana. Ken ti may kupat, ti kararag nga naiturong iti pudno nga Diyos. Sapay kuma, tano agkararag tayo, iturong tayo ti kararag tayo, ijay pudno nga Diyos, ijay Diyos ni Elijah, nga dumngeg iti kararag. Can we say amen? God bless you, my friend. Mabuhay kayo, mga kapatid sa Pilipinas, wherever you are today. Tita Quirino, Tita Isabela, Tita Nueva Vizcaya, Tiilik nga Ifugao, Tita Baguio, ta kayo Tita Mountain Province, kaya nagtita do mga dati overseers nga nindingag. I pray that you will surpass this coronavirus and you stand firm. God will find you faithful, standing firm on your faith. Awan ti maawanan ti namnama kakabsat. Sao ti Diyos ti may bagbaga, naaramat aklaing nga nang ibasa kada kayo. Saan nga saok daytoy? Sao ti Apo, sapay kuma ti in-outline nyo. Tano da oras yo, mabalin ipabasa yo kay ti anak yo. Basain nyo, kit mabalin tayo nga i-meditate. Nga daytoy nga Diyos, isumutlaing idikalman, Hebrews 13:8, ita, ken ti agnanayon. Managayat idi, manakabalin idi, inggana tatta, manakabalin, managayat, kabailan na nga ramiden ti nakaskas daaw, para ti pamilyam, para ken ka, ken para iti trabaho. No may sakaman nga na layoff ti trabaho, Romans 8:28 says, all things work together for good of those who loves Him and who are called according to His purpose. Adalat ti plano ti Diyos, ti amin ang pasamak. Let us just continue to trust in Him. Saan da tayo nga baybayan, kakailyan. Kagayam, ken kakabsat. Agyamanak ti panagdingigyo. Ket ti Apo kuma, ipaay na ti talna. Iti pampamilyayo. Ipaay na iti panakaagas no adagsak sakit. Ipaay na ti anyaman nga daw-dawatin nyo. Ken kuana. Salamat. Sapay kuma, takikita tayo manen ti sumarunong aldaw. Sakbay kararag tayo. Dawatik man. Wherever you are today. Pagkiti makaawat ti Ilocano. Those of you who are listening today, just put your hands on your breasts. This is just a symbol
of total humility before the Lord. We acknowledge nga awan talaga ti maaramidan tayo, no awan ti tulong ni Apo Diyos. And let us all pray. Manakabalin nga Diyos, agyamanak ti gundaway ko, ang nakikakadwa, kadagitoy nga eten nga kakapsat. Wherever they are today, Lord, dawatik ka di Apo Diyos nga, gaw atem isuda iti manakabalin mo. No adda Apo dagiti agsang sangit, dinggim kuma dagiti karkararagda. No Apo Diyos adda dagiti agdua-dua, pabilgem ka di isuda. No adda dagiti hanpay nga naisalakan nga eten nga kakabsat out there. Ngagdindingeg iti deto nga gundaway. Apo Diyos saan mo nga patalnain, ti balunod da. Ingana nga agpakumbabada ken ilukat da iti puso da ket awaten da ni Apo Jesus. Iti biyag da kas manubot ken mga isalakan da. Tapno maadaan damit iti relasyon ken kaama. Adamit iti relasyon da ken ka. Ken ada ti gundaway da. Nga makipagranod ka iti insaganam para iti anak mo. Salamat Apo ta uray ti daytoy nga tiyempo iti narigat nga sitwasyon nga yan mitatta. Mabalin kami pailaing Apo nga kikinararag iti tangatang. Ket dawatik Apo nga bendisyonam daytoy Apo nga kararag on the air. Nga dumanon kumaapo ti tunggal maysa nga agnindigeg tatta. Tunggal pamilya Apo itatta nga agnindigeg. I pray ta iti tal na nga magapuken ka. Iti ayat nga magapuken ka. Ket isu ti agraira Apo iti panagbiagda ken iti pamilyada. Umay kumaapo ti napudpudno nga ayat kadagitoy nga tiyempo. Umay kumaapo ti pudno nga tal nang magapuken ka. Ngahan nga maited Apo ti lubong. Han nga maited dagiti material nga banbanag. Ngem jay tal na Apo nga sapsapulen mi ket ti magapuken ka. Apo nga man nakabalin. Ikanda kami met ti sirib Apo nga mangilasin. Kani ti mapaspasamak iti daytoy nga tiyempo. Tulungan da kami Apo. Ikanda kami ti kinasirib as we claim di imbagam iti Santiago chapter 1 verse 5. Siya sinuman ti agdawat ti kinasirib ket sika nga Dios ket mapagtalkan ka nga mangted. Iti nainlangitan nga kinasirib. Kasapulan mi itatapo ta maditek mi dagiti mapasamak worldwide and globally. Dagitoy Apo Dios nga barbaro Apo nga damag nga adda iti maiparwar nga free mass nga magapu ti China. Ikanda kami Apo ti sirib no daytoy ket adda contamination na Apo Dios yun awan. Lord, kasapulan mi ti sirib nga magapuken ka. Tahan pa'y kumaadu ti maapektaran. Ngem Apo Diyos ti kararag mi Apo ket in the soonest possible time. Ket Apo Diyos agpatingga kumaapo daytoy nga crisis nga kinaharap mi. Daytoy coronavirus Apo nga kunada. Iti daytoy nga panawen mi tapno makapagsubli kami ti normal. Makapagsubli kami ti trabaho mi. Ken kalpasan na Apo daytoy nga panag-confine mi ket ti balbalay mi. Rumwar kami Apo kung mga na-revive Apo. Rumwar kami nga napabilig ka sa saom. Gaputa adulag tinaigan mi nga sa saom. Nga itinapalparabas awan tiyempo mi nga kararag. Awan tiyempo mi Apo Diyos nga mga rakop ka ti pamilya mi. Awan tiyempo mi Apo Diyos nga agbasa ka sa saom. Tatapo ti gundaway nga makidil ka kada kami in your own special way. Makidil ka kadi Apo kada kami in your own special way. Iti bukod mo Apo nga dalan I pray. Sagidam ti tunggal maysa. Iparik na Apo Diyos nga awan iti agmay maysa. Ngahan mo kaya nga arakupan no masig kami ken ka. Apo Diyos, bendisyonam Apo Diyos. Iti United States of America. Benisyonam Apo Diyos ti ilimi nga Pilipinas. Benisyonam Apo ti ili nga Canada. Tulungam Apo ti kabsat media Italia. Dagiti amin nga naapektaran Apo dayto COVID-19. Apo kararag mi Apo ti fast recovery da. Kararag mi dagiti frontliners Apo Diyos dagiti doctors, dagiti medical doctors nga mga aramid iti amin nga pamuspusan, dagiti kapulisan Apo Diyos, dagiti firemen. Apo sa kararag mga kami so iti sirib Apo nga mga ramid iti nasaya at Apo Diyos para iti long-term solution. Kararag met Apo Diyos dagiti insaad mo nga leaders mi. Manipod iti presidente mi Apo inggan iti kababaan. Ken iti sangalubungan na sihul. Ikararag mi Apo ti intervention mo in the name of Jesus. I pray that you'll intervene
and you reveal yourself, Lord, as the Lord of Lords and the King of Kings. And every knee shall bow, and every tongue confess that you are Jesus. Salamat, Apo Diyos, iti revival nga impay na daytoy, Apo Diyos, nga krisis kada kami. Mangtid kumaamin kada kami amin ti revival. Kit kalpasan na daytoy, Apo Diyos, nakasagana kami to face you when the trumpet will sound. Thank you, Ama. Madaydayaw tinagan mo. Dagitoy ti dawat ken kararagmi. Gapoy tinagan ni Jesus nga anak mo ken apumi. Amen and amen. God bless you, my dear friends. Keep safe. Keep safe. Always pray. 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 God bless you. Thank you, and see you again. God bless you all.